Aphrangsi ne kachinghon solangdo arat do-an aphan sitame neli ning aklongsi pen nanglitum aphan kachesong kardom nangpi pajir paphranglo. Kardom, neli men Kaku Rongpipi, neli All Party Hills Leader Conference, pithihek pen APHLC Central Women Wings along Secretary arpusi neli klem-ikbom. Pini labangso video pen neli ahin pen solangdo arat do-an aphan sitame kachiningri kangtung alamthe ke lapuson henlo. Non nangkeleji niphai 20 Paipai chiklo, lake 20 August lo. Labangso arni APHLC Central Committee pen kepathikpon armu kachejeng mass rally pidoponji adim lake dak Diphu along. Jasemet pet akemang ke lapuson henlo. Ilitum Indian Constitution along ilitum aphan nangketok pidak Article 244A non pu-an sitame pachun thekherek, laso aputhak sitame itum chesongponpo. Lapen hini abangke separate electoral roll, labangke Sixth Schedule to the Constitution ateng pen paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council atum aron semarvek nangpo. Lapen ke kethom abangke ilitum alongle phelang pini Ambani Adani atum aphan kipilap lapen kejorlapji aphan council atum kematha labangke chedondun thekthe lapen rat atum sitame labangke ilitum kroidun thekthe pu labangso angthek kachepaklangji aphan akachesong padoponji don marli atum. Lasi halabangso kachesong along nanglitum rat det do-an khei lapen longri aphan kachematha-e lapen kachinghon kedo arat atum an halabangso arni nanglitum nangchetongdun-iktha lapen ardi nangpiduntha. Ilitum chelangpet pen chesonglo pulo tangte nelitum hai unji, lahenlo nelitum aning chethe ke. Lasi do-an arat atum sitame non kevangji niphai 20 Paipai chiklo, lake non nangkelejilo 20 August arni abangke ilitum erset prungset pen ilitum kachesong along nanglitum sitame armu nangchepa-ongdun pen nangchetongduntha. Ilitum akachesong, ilitum akachingrum, lahenlo itum jakong kethe itum chepaklang longpo, lasi itum hai unji. Neli ahin pen lahenlo, nanglitum kadokave solangdo arat do-an aphan sitame nangchiningriklo. Kardom.